Leiset mihemte dingin. Chungnungpen vahchoi ngansaute. Sao hite avahchoi lang. Vangam ilhun ding ule. Iti kipa thanop aum tadem. Jesu imu tengle. Galjo lasa i-ao le dingin. Eiholnau vangam emnom chu. Ichenna dingu ahi. Chenna innom eigot peh uvin. Tonsot a cholna. Imauva tohman koisa aum. Manaote kipaman chu. Tohgimna ichai ding, amen. Loupi tah chu imu ding. Gam ilhun ding ule. Sum mantam kotpi ahon ding. Eiho inom len diu. Sum vantol pia ichen diu. Vangam ilhun ding ule. Kipa min. Phat masapen in damna hitabang phat pha eipeuva Pa Pathen thangvahna ipeuvin. Adin tuni nikho hi eiho dingin nikho loupi tah ahin. Ipi jeh ham itile, ihetsah ma bangin, chea isopi pau, konkhat na dinga ichau, inao, itu hiding, Thangneo. Nale, Thangneo. Thangneo hi nasatah a Satan toh kichu a. Adeh dia ama hi akigimpi in na. Nisih tabanga hung kon uva, thilha Satan te ho toh kidin te ahin. Huimol thilha lengnun, nasatah a chudoh teitei ding ti chu ama pan alah u ahin. Hiche chu tulai tah hi. Ipi ham mi jouse, mi tampi lungboina khat jong ahin na. Ahivanga eihon, mihing thaneina ima ibol thei pouvin, Pathen thahat vangin, hitabang thilha toh kidin tena ho jong Pathen in galjona eipeuvin, amahon achaina pen a amahon atup u chu ipi ham itile apen nikho a tha ding ti ahi. A birthday nia na. A birthday nia hinkho lah teitei ding ti chu amaho tohgon khat ahi jeh a chu. Hiche lai office muna hi kiumdansah a, GMFDI muna kiumdansah a. A birthday jong hiche lai a mangkhom taute. Tia chu anu le apa te ho taona le, ahilou le, kihoulhahna dungjuia chu, ama kiumdansah a tuni kho a hiche lai a hi, apen nikho champha lom dinga kium ahitan. Hiti ho mang thei dinga, program te ho pan thei a um tah jal un, Pathen avelin thangvahna kahin pen. Chule ahung ho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin. Tunia hi chulai muna um ho toh, Gollhang Thangneo, asopite ho, api apute ho jong ijat ham khat ahungin. Chulang chu hin vetsah jijin nang. Chulanga tou ho hi, ajou jongle nakiphon thei uva le hung kiphong uvin nang. Koi koi apu apa kihon kahe pouvin na, anu le apa toh, anaonu bou kahet u ahin, Palmoi toh. Adang hi hoilai lai pat a hung nei vam kihe pon, ama dinga angailu chacha, ngailutna jal a apu apa te hung khomna hi diu ahin na, u nao te, chulanga tou sese chu ahin. Amaho sese toh, hiche langa hin le, chulai muna um ho kahiuvin. Aum kham kham in, aum sese in, Thangneo birthday mankhomna Pathen henga taopehna hi, ajou teng le evangelist nu, ministry founder nu in Pathen henga taopehna jong anei ding ahin tin. Hiche kah lah a chu houlim nom aum a jongle thu isei thei u ahi. Kiphalam lou hela, ahung ho, insung mite ahung ho lang hijongle, hiche lang muna um ho jongle. Hitia chu kipa thu ahin lang taona ngaichat ipi jongle houlim inei nom uva le inei thei u ahin tin. Hiche hi, oja pi hile hesoh kei tauvin evangelist nu. Evangelist nu hiche ministry founder hin ajou a hung lut chu in neipu aloipa hin. Boi mama jing kichol man lou na. Adeh deh tulai hi Thangneo hin kathao aneh amang ahi. Kichao go jing ma. Kimu chim talou. Ahi. Nikhat bang dah 3. Tu hun a kakipat u. Jan dah 8 na kakichai. Ave. Dah 8 na kichai. Jingkah lam dah 9 a phumna kipan. Dah 12 mipi hung ho taopehna kinei. Chomkhat ni kichol le, ama hung kipan pei. Kichol man lou a jan kho. Ama akichai chai le, mi khat ahin pui kit u. Abana mi khat ahin pui kit u. Mi ni kaboipi uva le, jan 12 chan kimu talou na. Hita chu kiboi. Imut le, chomkhat imut le, ko hung vah. Tua jong hi, ilungvai jeng jong ne, ikam pao jong kipao but lou. Kipao jou talou ahin. Hia chu hung ho jong hi, na in tabang a nagel uva, hita chu nomtah a, ipi ham, jachat lou a, jum lou a, in bang bang a igel uva, i um jing diu, khuti lou le, keiho chu, ahung jouse hina bang a ki welcome jou talou hin, hiche ho jong chu i kihet them diu hin tin a. Hia chu ahung jouse hi, insung mi bang bang a kikoi jing ahin, atum a special a, hoitah tah a ki welcome jou louna jong um intin, chu chu asia i gel lou diu ahi e. Tiang chu, Thumakai a kan sei hin tin. Ipi hile, i program ho jouse u lhandohna hi, hiche langa ahenpu, Upa Pausem a hi Evangelist nu apenna apa hi na koma tou khu anu ahin, hiche la a upa loinu ahin, hita insung mi ngan. Chulanga hoi la lai a um nunga gollhang ho ngan hitan na. Hiti chu ahin, tunia hi Pathen, Satan in suhmang teitei ding, kipuimang teitei ding agot pen chu hiche lai muna eihon Pathen thahatna jal a suhdoh ding, adalhah diu, Satan hon jong ima lo thei lou diu. A birthday nia tha ding atiu jeh a, gari accident bol ding, lamlen a ama auto a kichom lha ding, anunga gari kang thei a talih ding a, agon chai u ta. Chu chu chulai hi set ibol got na hin na, ibol u hitan. Pathen jal in tuchan ama boina aum pon, Pathen ithangvah uvin. Hiti ho jouse program imanna diu ahin, Upa Pu Pausem, phat ho lhandohna taona khat nei tin program abana na chal sau te a. Hello, kum 16 ahin na ni. Hello. Hello. Chomcha Pathen henga taona mang hite. Pakai Pathen, kalungthim uva nabeh lou, kagelna uva napang lou. Tuni nidan tah a, katupau, kachapau, kanaopau, kaloipau, kasopipau Thangneo, kum 16 lhin nikho, kipana maicham sem thei a phat loupi tah neipeh jal uvin, kipa thu kasei uvin, namin kathangvah uvin ahi. Pakai, tupa chapa Thangneo kum 16 sunga achesa nikho le phat le kum le lha a damsel a nahinpui a, tuna hiche nikho a hi insung mite le angaichang ho chule hilai muna tohkhompi ho jousen hiche kipana nikho lop dinga maicham kahin sem thei jiuvin jong kakipah uvin, nang kathangvah uvin ahi. Pakai, hiche kin a kahung kimanchah diu ahin, phat ho jouse apatna patna achaina geiya nangman ma eikai uva, eipanpi diuvin, aphat ho le keiho jouse nakhut nahin lhanga, eipanpi diu ngaichatna hatchungnung ka Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Kipa umin, taona mun umtah Upa Pu in neitu tah lhonin, phat abana nachal u tin. Tua hi, anu apa te ho jong ahoulim nom ding katahsan in. Tale, adang dang ho jong na, koi koi nahiu ham, apu te langdol ham, nang koi jongle ahoulim nom na um tei diu ahin. Vahchoi lasa nom, Bible chang sim nom um jongle isim thei u ahi. Ti chu hin tin, mi tampi alungthim het nom dia chu YouTube a live a ikhopna ho kipe ahin. Ajeh chu hiche ministry hi, tampi follow, hiche lai dinga, viewers ahilou le itohkhompiu mun chom chom a um tampi um ahi jeh a chu na. Amaho jong hin ikimanchahna ho jao nom jiu, taokhomna ipi jongle in taopeh jiu hi mi tampi ana het nom le ana pang ngam ji a chu. Hiche live a kan bol pei pei hin na. Koi tabang YouTube live stream a hung jao a hin ve ho jouse jong, nangho jouse jong, nachunga kipa thu kan sei uvin, ikiman bom diu ti pa chu, kipana le tepna kan nei u ahin, achaichan na hung pang dingin tepna kan nei uvin. Tuhin, ahoulim nom, houlimna nom phat ho ana hong u tin na. Ama ahoulim nom a jongle phat aman thei ahi, Thangneo jong asei nom a jongle. Chule adang dang insung mi ho hin na, hiche langa office mun langa ho lamkai jong le seinom le um a le phat ana ho te. Thugen nom um le. Hello. Akipah lheh e. Tunin Pathen khongaina jal in, jani langa te, tu kar hun sunga te, i ngaito chiang in, tuni hun te, kipah tah le thanom tah a i jang thei te o, chi in a lungin akigel lai in, Pathen in mun tuam tuam a u le nao sah le khang a, i kohhran te, ṭawngṭaina te, i ṭawngṭaina te hung dawng a, tuni le kipah tak mai a, Thangneo kum 16 a chinna birthday jang thei a, hichi bang hun hoi hun kipah hoi hung langkaitu Pathian ahi chi i thei a, masa pen pen in Pathian laka kipah thu i gen masa ahi. I thugen jong ka siam kei a, amasa pen a, hei a hung paikhom tuni a, tua den a Oja pun a gen ma bang dungjuiyin tuni hi, i melmapa Diabol in ahinna lak dingin nikho ana tep nikho ahi a. Huchi na ko le, jan ko in ka kingaito a. Dipkot hoi ka sa hi le le, le lamin, mun tuam tuam a, phone te khong a, ana en kha te khong in nasatakin ṭawngṭaina in hung panpi uva, ka kha a muang a, i melmapa leitung a jo leng le lal um leu le, i melma te khong Diabol, Satan te khong leng in lal leu le, amau leng le lal te sanga leng le lal Pathian kinei hi ven, lei le van siamtu Pathian kinei hi ven, Pathian thu thu ahi chihna, ka ngai a muang a, ka kha a muang a, huchina mun tuam tuam a, ṭawngṭaina, ka dong nasa em em mai uva, mi in a khat a khat in hung phone uva, nasatakin ko tia din maicham khong siam in nasatakin ṭawngṭaina in hung panpi uva, tuni na, kipah hoi petmah mai a hun hoi le hun kipah hoi, i jang thei a, kipah hoi tak zet ahi chi hi amasa in ka gen a. Huchina tuni hung paikhom a u a nao te, a pi a pu te chunga kipah thu ka gen a, hiai a hung paikhom. Amasa pen in keiman introduction kong bol mai dia mo. Amasa pen a, a pianna pu ka tekpa, Thangneo pu tak. Tuni na, hoi a singtang lama um ahi a man le, Thangneo damlou tungtang a thei chiang in mun gamla taka um hi le le ama le hung pai thei a kipah hoi, ama hung ding masa le hoi di e. Aman man a kong ding sak di o. Hiai kha ama pianna pu ahi. Huchina a paneo te nupa jong tuni na hung tel thei uva. Kipah hoi a paneo, a pa nao te laka a neo pen pen ahi a. Beka te nupa hung ding uva le. Hoi a paneo te ahi uva. Huchina, ka ni u, ko ni ahi ta dia Thangneo in hi ni a nei kei a pa te unau hi. Pasal ngen unau pali ahi uva. Ni a nei kei a ko ni te. Ka ni u hung ding dia hoi dia ama tu hung ding dia kipah hoi a. Huchina kei pu te, ka nu sanggam te, ka pu Sang, a hung tel thei a, ama hung ding dia hoi dia. Ka gang, ka ni u, ka pa tua kei tekpa a pianpi a upa pen, numei laka upa pen. Ama ka gang le a hung tel thei a kipah hoi, ka gang hung ding pho le hoi di. Hei ka gang u ahi. Huchin, sak lama, kei ka pu, kei ka nu sanggam pa, a upa pen. Tuni a hung tel thei kei a. A ji le, a min a sei phat le tu. Ka pi tho, ka pi Songna ama jong. Tong ngai takin a hung tel thei uva kipah hoi, ama jong hung ding le hoi di, ka pi hung ding masa le hoi di. Nang jong ve ka pi son na, ama jong. Hichena, ka pu Sang, ka pu Sang te tu le tu a ko, ka damlou sunga ka va umna u ahi a, ka pu Sang a tate le a mo te jong ahung tel thei u a kipah hoi a. Na ve kun hung ding mai diu a je jen te. Te kha ka pu Sang tate ahi u a, ka mang hi la mi te o. Hichena Thangneo te unau hi unau thum ahi uva. Na ve kun hung ding phot ding diu a. Parngoi Thangneo. Thangneo hi pasal khat chauh ahi a, anaote ni ni Parngoi, Chongnoi. Hei ni ama unau ahiu. Hei teng, Apa la. Na phone ta apa. Apa hung ding leu hei te. Chin kani, dena ka gam te atupa u Muanmuan ahung tel te Thangneo lompa, ama le hung ding leu hei te. Aloipa hi. Thangneo loipa. Kani in, tu le tu a umpi del Malsom, atunu. Malsom nang leng ding le. Tuam a kipang, New Lamka lam khong a kipang le lam, headquarter a kipang khong, pai khong ahi uva. A kipah boi te ma, ama chunga kipah thu ka gen a. Huchina, tunin, kipah thu jong ka gen siam kei a. Hei muna, lungkham le beidong taka kium lai a hei a, evangelist teni in, nasatah in hung boipeh uva, sun le jan umlouvin, huchun amau le theitop suah in Pathen muang ngamin, galjona chu Pathen a ahi chih muang ngamin amau ten le, hei muna nasatah in pan hung lahpeh uva, Thangneo, tuni na, galjona chu itang ngei ding ahi chih amau le amuang ngam uva, lungmuang takin ken le ka pe a. Gim le tol, sun le jan, imu lou jen jen in, hung na boipeh uva, achunga kipah thu, hei evangelist teni chunga le kipah thu ka gen ahi. Bangma ka gen siam kei a, gen siam, ka pa ahin, ka pu te hin gen na te anei mai thei diu a. Tuni a birthday ahi, bangma dang present joh ding le ka nei kei a. Jan in kha, birthday in cheng bang ka present de o tin ka kingaito a. Ka present thei um sun. Holy Bible khat. Anu in Holy Bible khat present ahin pohpeh in, athupi mama jing in. Tuni khua hoi, dam taka ama ton le kipah tak mai a akijat thei jeh a, jan in ka lung akham a ka mang abang a, Pathen lah kong in ka tongtai a, Pathen in tuni hung khoi le hung kipah huai tak kum 16 achin na birthday ijang thei a kipah huai a, maban hun a le Pathen mapuina jal a ama le hung dam tou dia. Huchina, ahinkhoa sual Satan in vaihom non lou a, khei in ma apui theina din, tuni na, Pathen thu. Amen. Holy Bible. Ahinkhoa. Kalo, kalo. Amen. Adam sunga. Pathen chu achingtu hihen la. Amen. Sual thilhitheina tengteng toh kikhen, kituam khen a. Pathen in ahinkhoa, Pathen ahinkhoa juia, hei Holy Bible in Pathen thu in ma apui jing theina din china kei anu. Hei Holy Bible adam sunga achin din, tuni a birthday in khoi in, present kabol ahi. Khut beng te. Den chiang in. Amen. Den chiang in hei Holy Bible te khong, evangelist teni in latna nong neisah diu a mo. Ama toh hei Bible kha latna nong neisah diu a. Kei jong gen siam lou kahi a. Ka kipana jong gen siam lou, ka dahna jong gen siam lou kahi a. Tunin ka gen khel, ka gen val a um le Pathen minin i kingaidam dia. I hei tengin ken ka hung lo le den chiang in ka u ka nao te hi a ka pi ka pu te ka pa te ko hin gen a nei u le amau le gen din kingaito le mo ke gen thei hei teng ai de ka du pa ke. Pa me. Koi phat jeng ta lai sut na. A bana a houlim nom am jong le sut jom thei hi insung mite langa. Ka kipah hoiya, Pathen. Hoiya. Ka kipah na hi nau mo. Eh, thei e. Paite pao jong kithei vek e. Ya, ya. Choi nai deu tang pa. Lui na thu sai na. Gen na pat ka nei jaga. Birthday chap hi lo ina. Tuni Hengnu lamte le nau, Pathen mi jap te, chibai ni ma, Pathen mai te chunga, ipa thugen na ko mina. Upa te na mei sel khat a lui ni ta, na chi mang deu da, ni le ma ye hi chi thu ina. Kong i ua. Kipa duai chi mai mai te na, chi lai ke chi ya. Kipa di chi le, hetsah na ngai a, nasep tel lam din na si chi mang deu dan in a, ngai dia kin, chingtah ti le jong. I nei toh tuak pen a i chiang chi na, kha le i kong lo lua bai te kha. Kipa thugen na dan a, le birthday lopna a, a thu a. Wa hi a. Tunin, ka tupa Thangneo hi ka nu ahi a, ka saleng ahi a. A Bible pao na. Tunia mi tamtak te na birthday ko lop chiang a. Chidam tak le lungnuam tak in a. A lom uva. Tuni nei le. Pathen in kha. Na tuailai hun teu kia dingin jang un. Pathen. I tuailai ni te kha Pathen in dei ahi. Hiai khovel siamna competition. Tulai na lai sim a i kidem a leitung pumpi. Huai lai siamna competition a kha lut ta le, kei khok kei kha ta le. Ahinkhoa hi kia din jang kei kha le. Hoilou dia hi chia, Pathen in kha a houpi nai din ka koi a. Huai ziakin hiai tungtawn a kipat a, mihing in a hoi a kipat a, a hoilou bou thei. A hoi a kipat a, a sia kipat a, a hoi bou thak thei. Chi mang deu dan in, a hinkho bolna dinga, Pathen in kha, Satan sual sak ahi a. Tuailai, i hih lai in kha, Pathen thu mang i kipiak dek le, Satan kha, aman a man lang, a sual dia khemtu dia kha, a kin a kin, ana hi a. Huai tungtawn in a, tuni in a, Jesu ban a katoh dek lai in, nungjuite kianga, thilhihtheihna pia ahi. Na ginna ankam tang chia na nei le, hiai tang kisuan in chi le, na kisuan ding chia, Jesu. Huai a, Jesu na nungjuite a thupiak hi, tuni hia, nulamte le a seppite, hia, unaupa te na. Huai, kampau hi na sang khau a. Damlou bang na na sum dam ua. Tamtak te na. Doi thu ahi chi ve le. Doi thu jen jen tha lou pi ahi. Pathen in Jesu ban a a katoh dia nungjuite kia a piak sai uva. Huai ziakin hiai Pathen kamsang na hi uva. Pathen in nou tungtawn a hi dam theina, damsak theina hong piak ana hi a. Huai ziakin huai kha kou tu tunga, ka tupa tunga, na hung jat u le, kipah huai pen ma hi. Mi hi thiam lou ahi, tulai tak in a. A tamjo te na, sum met bolna na dang uva. Thum dam thei, a kichi uva. A dam tuan het hi a tampi pi a nei uva. Nou chu Pathen vualzolna, Pathen kammal sang na hi uva. Hoi tak a, gingta tak a, na thum ziak un damlou te la dam a, hatlou te le a hat a, piangthak lou te le piangthak nang a. Kipah huai pen ma Pathen nasep ahi. Bible a, ka hun te nai chiang in a, doi le gao te lau di hi che ve. Doi le gao te a la lai in a, huai te dou ding in Pathen sepai na hi uva, kong pap ta, ka kipah pen ma. Amen. Kidam thei. Tuibuang a om ahi, a chi chiang na. Ehe. Pathen kamsang u chi kong om ahi mo, mu u thoi na ma me chi na. Nou mu nuam ma, ma in kong gin suk a. Kipak lou pen ma kahi. Ajeh bel tulai a, doi le gao i ti le pil lou tau. Adang lai a chu, doi le gao ten kha, mi amat le le, apumpi a, pum bat un chin amau apu a um un chin. I soisak le, asam mang metsak le, akao pen. Anei tupa asam kiau ai. Tulai a huchi um non lou, asunga lut kisel mang um mo. Huai jeh a hiai gingtu lou ngal in hol sei non lou ve. Amen. Mi mai mai hol kya thei non lou. Pathian mi jat thei lou ngal hi kya thei lou ve. Huai jeh in tunin, nau Christa ka unau te nahi uva. Adam le Evi suan unau khat hi. Ahile, huai bep tham lou a tunia, Christa unau khat hina a, na unau pau, i tapa pau, tunga i mang thil tung na hina uva, Pathian in mopohna hung piak te, na zat tou nauva, kipak pe ma ina, kipa thugen nana an kuang bang. Chingtak te jong lui kahi u chi ha. Tong kim takin he, kong gen di ka kipak e. Kipa me. Kipa um a, tunia ite, ila jong tu, Pathen masa, Pathen pu pa, Pathen masa. Kei le, dana, Thingboi na gen uvin, ka u te, tang kahi, ka u, alen pen ahung thei pu, kei pasal lakah, apanina kahi. Tu Kimboi nu pen ahile, numei lakah apanina ahi kit a. Kei chu, Kimboi. Pathen jal in ka pakcha mama e ma, iti bula, ang, keiho hi ka ngaito u. Ka kisunpi pen le hi, ka tunu le ka it pen le hi, ka pakcha pen le hi, ka son pen le hi. Ahi jeh in la, Pathen in atunu hi bang ve di o, bang ngaito nei di ti vel bang nei di o, ti keiho ka ngaito. Atoh te ho hi ka ngaito in, mihing toh in haksa kasa. Ama le lungkham mama seh ka. Hepi, hepu eiti. Hepi, hepu eiti le, som khat som ni le ka panpi jou poi. Tha le ding le ka panpi jou poi. Hichun, api le pu te ho hi sun di, sun tah lou in ka la um u. Dah um kasa mama in a, ahinla. Kei na pi, pu ten panpi jou lou le na, apanpi di, Pathen in, pi ka kipak mama in a. Genthei haksa te ho, lungngai te ho, panpi thei tu ka nei ti hi ka hi tun, ka kipak u. Thangneo te unau hi uva, anamna long ka hung kipah le, kin ma kham seh ka, thei bang na um pu, nang ka hung mu mama in a, Pathen jal a, nau kei ngam le, ka thai a mu a, hung dam le hi, hi chu kin na hin tak ka nei a. Hita khat ni ka hung mu khan le, Pangngai chu lungsi mai di. Adam machan, amau kei mai ti hi, anu apa toh, kihou na kong nei u. Anu, hung dam nge dei, ti le, ti na hin tak ka nei u, kipa mama u ti, kong nei na. Iti bol ka gen bol a, nau, pi nang ma kel kel lou le, ka lungkham, ka lungkham ti dan chu. Hoi takin bang ka ti dim, nang ai lou le. Hoilang ka su dim, hoilang bang ka ti dim, ti hoi ka ngaito pa le. Ka lung hi a dim mama, Pathen in ka gen tahsa hoi lang ka ti, vasan te som dol ding a, nau hi, kiva ding, ti hoi ka ngaito, man tam ka sa mama, ti, kong gen e. Gen gun, kei va pu te, api ten, bangma panpi jona nei lou ka hi uva. Amau le insung haksa hi uva. Genthei tak mai som khat som ni ho lou ti chun, som khat som ni ho sun te ho. Hitin damlouna jeh in, amangchai, mangchai u. Ti insung genthei tak a um ahi ti hi. Kong gen a, hile le, tu gen gun in, bang gun in genthei, bang gun in haksa le le Pathen in, i chung ahi, i insung ahi, i damsung hinkho hi bang ve di ho ti te ho hi kigel ngai a, Thangneo le tangval lai le hi, ka het ding a ka dei chu, tangval hinkho hi bang gun a mang ding a Pathen in eidei ahin. Ka hinkho hi bang gun a mang ding, Pathen alung-oi ding, ti hi, i khangdong lai hi, Pathen in eihet mil lou ding ti hi, kong gen nom a. Tulai hi i gen tahsa gun in, mi kithangsetna gam ahi ta, mi lekha athem u le, min athangse uva. Vahem khat, mi hao ding u le, min athangse uva. Ahilou le mel hoi diu te ho le, mi na thangsi uva. Ti chun kithangsi na ka ngai tau ding in. I khanglai hun te ho, i khanglong hun te ho, bang bol a mang ding te hin, Pathen deina hi bang bol em ti te ho, i ho la. Lian thim tak a i phasak ding hi poimo mama ahi ti hi ka dei a. Nang vang vang, ma pi en sao sao le, na nu na pa a ding ahi, chapa tang khat ni, ahung nei u ahi. Ahung chap dan, ahung chap dan hi, lian sim i pu, lian lu lu le i pu. Chapa tang khat i chap dan le, cha pani pathum pasal nei te ho i chap dan, akihi mama inga. Ni khat la kihet thim ni, anu papa ni i cha hi. Ti hi la kihet a, la nu le la pa a dinga, kipah theina, nang hi a, la pi la pu te a dinga, kipah theina, nang hi ding, ka deisah mama inga. Chule, Pathen a dinga, kipana tah ti lou ding, hung deisah mama ding, kei la pu, lian thim lou. Net ding tin chan chu kong ding a, lian thim lian val, amai ngai ding tin chan chu lian lou kipah e. Amen. Dang um talou ham? Um talou a jongle. La sa nom la. Bible chang sim nom am? Nungah gollhang ho. Bible chang hin sim vo le. Thengnei lam ho loi. Psalm number 101:1. Psalm 127 chang 3. Ven chate hi Pakai a kon gou ahin, naobu sunga peng jou jong kipa man ahi. Kilem nai pa. Kilem ta. Psalm number 37 chang 27. Ana sim ta ba? Na he um lou ma? Um lou. Hello. Bible chang khat le bai khat lou ma? Chai tam le. Apa la houlim lou di ha. Apa houlim hi khatvei beh kingai le kati hi a. Apa hi Chalai in neipa tabang le kilom in. Apa hi mo phat na pha thusei langa hi kipe behseh lou, atoh tho ho hi di hin na. Thipchatna umna muna mong chat jing. Atoh tho hi in ama hi. I vet langa chu lungmon um mama jing in na. Akhut khat ve hin dom heno, chi Thangneo pa hi in. Amel hi vet le lungmon um in na. Mi pha hi ti chu maiso a kon in kihe thei in. Anu in houlimna nei. Anu jong thusei them mama na fel hi in na. Achu, an gel uva Bible, Holy Bible, Pathen thu hi lekhabu hi, tunia a birthday a thilpeh manlu tah a, anu le apa te hon adam sunga akichin ding, Pathen thu asima ajui a, Satan galjona nia, Pathen cha hina te ho dihtah a, machalna nei theina dinga chu alupen a gel u Bible ahin pe uvin ajou le chang hi. Ajopin lhandohna ahin nei ding hin taona ahin neipeh phat le bona ahin hung taona hin kop tan tin. Ajou in ana sei tauvin gift ana pe ahitan na. Chule ahoulim nom adang aum talou le apu te ho hi in adang dang hung ding ho jong houlimna them thei lheh uvin na. Sei dinga lom tampi keiho tilkhouna le kipa thu ahin sei uvin keiho jong nangho chunga kakipah uve. Hitia hi Pathen na itoh khom nau hin keiho jong naumna mun uva nin tao kop diu chulai muna Satan gal isat nau hi ikitho khom u ngai hin na. Achu keiho jong kachao jiuvin, akilal jin, taona kingaicha jin, hijeh a chu panna thei thei a ipan uva ikitosot to diu ti chu ahin, ahung ding ho jouse chunga kipa thu kahin sei hin tin. Tuhin, akin thupi langa nalut u hitin, taopehna le tilkhouna ijakai oilpen phat hin mang in tin, adeh dia thupi dan chu tuni ahinkho lah ding ti hi ahin thil aten jong na, Satan in jong. Hichu tunia eihon chulai muna abirthday ape nikho Pathen mina imanpeh pau hi thupi maman. Hiche ahin ve ho jong mi tampin live ahin ve uvin amahon jong in kipapi uvin athanom thei lheh uvin. Hitabang birthday hi aum khalou tabang ahi, tunia birthday man u hi. Ipi ham, chombeh igel a le, phatah a igel a le chun lungthim ipi ham Pathen i-umpi na ho hi Pathen thangvah mitlhi longa kana thei hin na, kidang tah, birthday. Kum dang dang a namang jong le ama jong tunia aman tabang a mang khalou ding ahi. Chutah le hitabang birthday hi athupi mama, ama dinga heimil thei talou, eiho dinga suhmil thei talou. Nikho loupi tah chu ahin na, hijeh chun akin thupi ho mang dingin Evangelist nu, Evangelist Chinkholam ama phat ana peu tin, phante ti dan a ama phat mang dingin phat ho ana pe taute. Kipa le mai mo chi ho le. Ti bukim lou hoi ja hi ti hin het thim le. A bukim lou ngan a kichen, i van jouse hi bukim lou ka kita lou jong luchang tong kit ahi ta. Sang jong ana si ka kisem pha pan pan ahi ta, sing an, sing an kai na pha khat cha kom hi. Ka hung din doh la, amo hin ahang di ba mi mu vin tin. Meitei film a nupi akhoh nu dan a ho. Apha na pha di chu na, akhoh nu la tho ja ho, akhoh dan a kimu dan hi chu. Akeu hi ahang di mong mong a imu dan mai thei vai ta. Pakai mina hang kai jin u so lal thusei le Jesu mina hang kahin khoh kasei. Asun a jan a hi, hallelujah, hallelujah, ta nui nui thei nei pon ahi, athilha ti, mihing ti, alou chal ngan chan kihi. Tuin ka ang chu pi ha, kin duty ha tamin, suti kiti vanga chu khat kimupi khat ta, ta chu boi le pung 2 na, pung 2 langa jingkah na ni kin kit be, mahin pung 2 tha boi ta. Akho tila ta chu nilhah in kine dam, kine lou dam, kihe talou ahi ti hin kho he hin, akiboi lheh in. Chuho jouse chu chuti tale. Tuni hi Thangneo birthday pen nikho ijat na chan na ham? 16 nahi pan. O he anu. Na lungthim a chu na nungah khat na ni beh chu koi tan nate. Ma chu na chapang cha khat. Aja he a u na hin sei, chapa chang khat ati le. Ka lung, ka hung mo ni in, ahi mong mong in a. Cha pasal thum le li nei ho toh khat nei ho i lunggel a kibah lou na hi aum in na. Ipi ti ham ta chu kimo it, kimo hom tho, kimo dit cha, kimo lainat. Ipi ham, anat u jong le khun, ipi ham, khu kihe lou liu a ta kimo jing tabang khat. Ahi chu khat sese a chu i lungneo dan ahi na. Thalchang tampi tah kipoh pa chu lungmong di chang khat sese kipoh pa chu kapdoh le kichai di ti na khu. Hita ti ka ang ho ji khat um kasei. Akeu khat sese kanei e ji khun. Hilai le hospital ka, aga lhai lai le Tuibong bazar ka chi jong la hung lhun tah ka khu i hai hi khit lou ahi. Gate ahung gin a, a gari ahung gin phat khun, ahung tai tin het khun kihai lha bep ahi. Amaho khu i jang kit u chu. Lungsetna he uvin tin, machang gel kit lou na. Ai, ti hin akium in. Chapa chang khat nei hi gal lin tah khat ahi. Hijongle tunin Thangneo jong avangphan. Athupi pen chu Christian ihi khou hi mi vangpha ihi ve kati. Ajeh chu, ahi tia einusia talou ding, hingjing Pathen neite dinga chu chang khat hile, chang ni hile, chang 10 hile, tha khat. Cha tamtah nei ho jong ka inom kit hi akap tam uve. Chapa nga nei a nga uva ju kham u na. Ni khat ni chu thum thia ta khu ni hi. Ani te na khu thisa ta banga um chu, ni khat na hung chu. Ni khat pa oi pu ta, khat pa ati jang ta, kinep um lou dan, chang khat inei mama chu pha jo kit. Ahile chanu chapa pha he tin, chanu nei khat kahe kit in lo, chanu li nei na li khu ne dik ei kit. Ka va la kai ku he lu. Amin chanu nei chu banga o cha ka na ka sa kit. Atam nei te jong tam kah, alhom nei te jong lhom kah. Anei lou ho jong anei lou jeh a kap. Anei ho jong anei jeh a kap. Akibang e ti taute, Jesu apan lou le chu khat cha cha chu anom um lou ti nei bou ve. Kan te sin su kei le koima cha ka ot chat ta lou. Chapa nei hon, chanu nei lou hon, nuisat lou, chanu nei hon, chapa nei, tia ti vin hilou pi chu che. Itam nei le kitam kah, ilhom nei le kilhom kah, anei lou jong kap, anei ho jong kap ahi bou na. Tuni in, Thangneo le Palmoi hi cha am hon ahin, Palmoi jong. Ipi ti vam, vam mim no ti ho kisulo dan ho sang tang hin um in. Kun tha mong mong lou mit lot phe. Bil ngong ban hin hing in tin. Kun ipi gel am, kun ipi sei am, iti lang phat am ti mong mong gel lou. Numei ka het lai hi athum na ve ama hi. Kachin training a sol a nam lamkai a pansah ding, jila bol thei pen ding. Atom bomb khat kichoi sah an nang along li ho ka ko. Ha, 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 ti hen nang pu hen nang, jungle boot kibu hen nang. Ato kha kha dung pe vai pe lha le, si hi ma kilom pen ding a design ding hin. Ahi chin maicham an sem a Bible an dom a hallelujah an ti ding chu vana ga. Kei jong ka don lou. He, atu ti jep te he nu jong iti kha hin. A u hin amit kan a. Ati chu, lai a, aloi hon ijan phat le. Ati jong le. Ta ha bol. Het lou sai. A upa hin sign ape chu, jan nia chu thum vei sign abol chu. He nu Lalval tan, ga son in ne, naloi hon ason e ti la ma chu. Ta ha bol jong. Ka nui je ke. He nu na la lam, he nu na dam am. Nu khat jong nui ti kha lou. Kidang ta kha. Vaiphei nungah ham. Simte nungah ham, Mizo nungah ham, Paite nungah ham jong kahet, aham jong ipi ham ham atho ham. Inga ti nge ati toh. Belam nou ati toh. Hebori ata ati toh. Hung pai ve ati toh. Kahet thei mong mong lou. Tu tala ning kang kadoh nai lou. Apao, ipi pao atho ipi ham jong kahet lou. Thangneo hei kit le ta hi. Lhunnem mou tha ati ho. Tu ka jong. Ama hi sun hi aki-ol in jan ka duty hi ka lal in na, ka jan ha ha na hi kei ka lal doh tan. Jan a hapi ngai pa hi a danger na pen chu chu hi. Ka gel in. Hospital a nurse ho doctor ho jan khat ahao le, ijat jan khat akilah uva. Atham anu mu uva chol dam dom uva chu. Aman jong um lou, koiman jong hetpi lou, mi cha khat i koma kilupsah, kihah khovah vah kiti chu, a meaning jong um lou, ngol kai chu. Ipi jong kun jong, ina ti jong, ati jong hilou. Aha chu ti cha khat jong, aha e o ti ding um hih inte kati, koima chan ahat jong gel ponte kati chu. Gel la mama na. Kihah khovah peng peng hin na. Tujan jong, aman jong hen tin thum vei. Thum vei tabang. Ajeh chu tujan le tuni hi amahon chu hi puidoh le got jeh uva chu. Jong, jani a akiphunna chu na ve leu chu, na mu diu hin. Jan imu louvin ahai na keng ka beng e ti chu na. Kicha ding ham katiu le, kicha hih e tiu chu. Ka kichat lou ding ti. Imu imu lam tah i hung ve chu. Khut phang khut ti pat min. Ka keng hung ve chu. Dek ti. Sopu cha pa cha ho chu. Ni dei u kaisa chu. Na ha so le kilup tang ati uva. Phone ki hung ve u kaisa. Bau ta ka kile ra lai kon na koima um lou. Ka kijam kit la ka pon ni ve hung kikai kit. Eiho la ho kisei sa ka thada min hem. Ipi mi tha e pu ti uva kichat diu ta. Kichat na da ka sei e pon. Ei chu ka kichu chu ama na sei chu. Ka gu ta tho tho de ka tha le chu. Satan gal, Satan gal ti chu chi chu hi chu. YouTube ma comment hoilou tah khat ahin bol in mi khat in, na drama tho nga uvin e. YouTube ma kilut le, nangho drama kimu le le ti, hung kipulut hen kati chu, unau ham ama hung kipulut di chu, drama ti le thil ti chu na het lou. Pathen in jong natoh, Satan in jong natoh ti, ka gaosap na hilou a. Jan ni dunga sepai khat in ngaidam hung kithum chu, keini koi hi ka het hon lou. Na YouTube mu ka ven hotel a toh nan ka nin, Pakai, Pakai, na min in hiche ka order e atin, Pakai nang ka hepoi ti ho chu chu hei tai ka ti uvin ka dem uve ti chu. Tuna Pakai min a hiu jang a, mi jun thahna savun la doh a, mi noi mi su hiu a sunam dan chu, a pumpum a thisan dum hen hon a, na thi op thi a ho doh a, khut doh chu. Pakai in Bible a hiti chun bol in ati lou pi chu na le Pakai min a pat vang a, jan jong Pakai min a acha khat a lol a tan uva thi a kho khum le jan ning ka kiman nu chu na na mu chu na. A thi a kho khum le khat nu ngol ta chu la na. Na min in thilha ka non, na min in Satan ka man in Pakai nang ka hepoi ti chu chu ho chu sei na hi chu. Kei bol tabang na bol diu Satan kidin te pin na koma kon in jam inte ti chu tahsan chate ni chipi diu hi chu. Ka na dem un ka na sei sin ta chanu nungah khat an kipui a. Nungah chapang khat an kipui a, chanu lai a kamat tau chu, idem pau chu. Tu hin vannoi in YouTube video sin eimu dingin. Hiche pa hin hotel a evangelist teni adem chu. Tuna ipi dia lai khu ipi gabol ham eiti tauvinte henu lam ati chu. Ipi nasei jong kati le. Nangho dem le in kapangin. Kachanu gamtina phai jouse a kanpuiyin adam tapon. Tunin hilai muna kachanu kamitmu tan adam tan. Pathen um mong mong e, nei ngaidam hon ta eikoi hon chu. Ngaidam sa le he kati hon. Hotel a chadon nau hi nadem hon dan chu mi ja ham khat. Sum ho lei ve. Business bol lei ve. Pakai in kahepoi ati ho chu hile, aho maram dan a kisem thu va le, ngaidam ahung kithum chu Pathen loupina dinga. Tunin a YouTube ma hin mu atam jon phatchomna nei vanga, hitabang comment sin pi thei chom nalai chu. Tunin Thangneo chu drama tho ahipon, school jong, jani jong, school principal pau jong ahungin, maicham ahung semin he, o, naote ho dam ding kati e. School a chapang thum ana chu kapu nai ti in na. Achi dan chu kati chu. Na school a thilha mai poi. Hichi hi agam lang uva. Khamthei naneh lai thilha nan jui bou ve. Hia chan jui dan e bon school a konin thilha um poi tin kana seipeh na. Achi a school kaina na school kul ho jong chu. A school a khu thilha chenga i kidem to jong chu point dihlou, politics dihlou khat chu. Amai khoi mo langa. Dap lou vai. Brown sugar ana neh a nangni nahet um lou. Jan khat achanga na khugal lang uva brown sugar chu achea hung kile ahi. Hilai khoi mol a thilha ho toh chun lampi a kitoh uva cha pan a cha an jui chu ama. Achanga hung e ti chu jan khat na. Hicha chan mudoh uva an dei uva tu chan a han jui uva. Kadei behseh lengnu dingin, lengpa dingin kadei in. Khamthei aneh lai sangin tua angol phat hin kadei dehset e ati chu. Ahia chu akimat teng le khatvei a thilha ho adang an sol dia. Lengnu chu kikou, kikou jin chama hung taka dalhah lou ding. Sepai 36 thi ta, sepai te thilha te atha ta. Ama puidoh lou jeh uva. Ta jong hi keinin chance kanei. Tuni a birthday nikho a target hi chu. Tarik 16 hi jeng adang asei lou. Tarik 16 hi jeng. Anu apa te hung lou diu, in langa um diu. Ama hin Kokta, Pangal pa te sipu chu, aga kikou ding gari reserve ma kipui ding, in langa an jut ding. Tuibong bazar a kichom lha ding gari len in atah li. Kijan dan na le. Accident tam hi la. A program kon jong seidoh soh kei. Ahile tuni jan ha pan a hi keini hi in kadalhah thei hon talou. Tun kah jong, chapang ho vai ko ma, ama ching ding momo ama hetlou a mi kikoi ahi tan na. Tun kah kahung thodoh le hon ahung khulai leng hon na houpin, ana lip hit hit in kahouset na insunga kasol ding. Na thou a ja poi, hung ho nang houpi ngai poi. Koi anop le gari len, gari len hon ta nop le geh, geh, geh khat na. Insunga lut ta Bible kisim nang tou ta. Hallelujah kiti le ichan dia tama tam le kini am han nang hile. Humpi tabanga kihan han ja chu kivengdoh na na oi du. Chong hi khat le nin damna na nei ji vin. I duty hi tong han nang le hetauvin te kati ji. Hia chun tu ka kasol lut in tuni nikho hi apel phat phat le phai tai ti chu tuna kakigot nau. Program dang jong kala tapouvin, crusade kala jong ka off uvin, tuni birthday hi hitin jong koimacha birthday jong kamang kha hi. Jan khu sun khua kiging a birthday kimang ahi na. Tunin sana khi KG 30 hin po jong na chun atah lou de hi. Akihimpi dan kati chu ta imit jong hah jou lou, tu jan jong khovah peng a kia jan ni jan hah khovah peng, khatvei ni jan de chu mit khat jong kasin lou. Jingkah kataopi diu ahung a chu mi jong kamu thei talou. Kichu chu la, kiveng hita chu la. Tujan jong thum vei lang torch kakhon, kaga taopi, kaga vilin. Ahung peng pon an le don, khatvei hung kile don. Hiti chun aumin. Abanin baba na koma lumpa hung peng kit amang kasen kit in. Hoi nung kit ta chu. Seida taute ji lampang hi. Drama ti ho chu Pathen in phatthei boh hen na drama hi le jan khat beh hung hao hen kati. Nikhat sese duty hung po hen drama hi le na. Pathen in houpiu hen kati. Hia chu drama bol hi pon ta hi. Thilha nu hin a program a fail tah jeh a hi ngaidam thu mai le thu kicheh se a khat ve hung di chu. Iti phat na hung tham ka hepon na. Tuna program hi atah ahi a. Tuni momo atup mu hi a na. Ngaidam na dihtah hinkhoa dinga themsatna a kiphonna ding chance khat um nalai hi. Ama iti phat na hung vang ka hepon na. Thilha hin. Iti chu langa kihon ana boipi tauvin katin ama hi khatvei. A thilha te hin last kikhen na tahbeh chu na. Ahung lou uva le kihou thei lou ding ti phat ama hung diu chu a kisei ti hung diu ahi na. Nikhat nang thu kapeh uva hung ahi. Ajeh chu kihou lhah nam ngai ahi. A program gon u fail ta na. Hiche chu hin, hiche Pathen loupina hi jeh in. Chule insung mite katohkhompi hon, kalal thei mama loi, pu jong amanga Pathen thu asei sei jeng, kei langa kangai jiu. Toh vai a hot ma tu jan jong cha ha eo ta me, Meitei pao a sei toh. ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯤꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ madamꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ Andani kei hin thu kasei a chu hethem uvin ta ho translate na bol. ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯁꯝ ꯁꯥꯡꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣꯗꯨ ꯃꯊꯛꯇ, asam sao chu ni le thum hung dan. Ama chu ti mang ham kyo na kangai va ka chu ti nui. Ai ta sa manga thusei loi. Ai mu lou loi. I kivet jan le nui ja kimu ngap chu me. Alhang chang ala ngol ngan hung imu diu na ngan chu hung kiching di na. Asung langa pan cameraman pan phan ten ti le u o, u o an ti kit de. Insung langa hon an boi pi ke. Kinopna gam an boi. Aha mo mo. Taonin manpi ho chunga kipa thu kasei. Drama hi, acting hi, business tabanga gel ho Pathen in oja asah ahi kati. Hichun i life ho jong viewers ho ding ngaitona. I kipana, panpi ngai a i taopi hon, kipa thu seina dinga kikap mai pon, kisuhminthanna jong ahipon, Pathen loupina dang kibol ahipon. Ama dinga tao jan phat um chu la. Tun hiche mu le, birthday le, dama to mu le, kipah diu ahin jeh chu kikapna ana ahi. Hiche kakap ma chu minthanna ding um pon, ning kihelna ma ve life ho hi. Imaron da ning kihang han tile life ho kihang thei ji lou. Kei hi ho leng katin kahan be katin kihan ji. Tunin Thangneo birthday hin ve jouse chu jong kipa thu seiyuvin. Ihung kipah soh kei uvin na. A u chu na dam theng sel a lai pana kile hon ding kadei. Chule Palmoi jong adam theng sah angai na. Jani thusoh, thil a leng pa, thil a leng nun, ka noiya pa chi a, naonu abol cha dei tai tile, nan phone u kitoh chan in na. Kin kan phone a chu imacha ti poi nan tiu chu, na chomkhat jou a nan phone pai pai u hitalou, an bol cha pai pai. Hilanga kona lha tao tile lha kit chu. Ama jong thil lha chu na thanei nei vet soh chu. Laiya kona phulanga naonu eng bol a chu, chu laiya mani eng bol u, nei ha eng bol uva la naonu chu ti hom thei nalai chu na. Hiche ho jouse bala thilha te chu Pathen noiya hin thanei in. Hon eiho dinga i melma lenpen u hin, eiho thaneina i jo diu pon Jesu mina i jo diu ahi. Ti chu kasei doh nom in Thangneo kum 16 birthday dama i man u. Insung mite api apu ten nabon uvin ankong nahung sem uvin. Naho pa vai pi ham vang chu kahepon. Ahung dingdoh hong chu naham u chom chin. An ko ten khat cha hepo ding kei chu kahe ham ham. La sa lo lo, Lalpa Jesu, belam no tu he no. I neo lai kisamna toh kilou kasah khat hi kanuichat deh chan. Am jang kelngoi no tina dan chu belam no ti ho. Kihe thei lou. Ipi pi a mi ham ho chu ahelou dinga chapang chu lungdong kei diu hin. Pathen eipeh u ahin na. Kipa thusei jong napao cheh a nansei chu nathem u kalung u oi in. Ankong nahung sem u, jin kivah, ei kivah te chu tho uvin, neva set uvin, kile le. Kivah yan na du ji ang ko. Thangneo toh naneh khom uva kipah tah a kikhen diu kadei. Adehna thupin hilai muna birthday ho iman dan ho hi Pathen jal ahin. Anu teni nahung thah ding konin kana ja dai. Hichu kei kangap lou hi, kaha pei lou na. Jan khat seh seh hung hah hova kei leu chun anu ma he tauvin ati. Hichun kihe gimset nai tan na. Palmoi hapta ijat kana boipi ham. Lha ijat kana boipi ham kahet chu. Imacha gel louva, very zero person a lunggel ana nei chu kipun a, nangho mong mong hi in a hi nalutsah talou dinga kagel ho, pu koma kasei doh ahi. Lungtheng sah in kisei ta ding le. Chute kiti a hung bol na kanung vat lou ding kana tisa ahi. Hijongle Pathen natohna chu chu um thei pon, lunghan jah a kisei thu hin. Nahung nat u le lai napen in nakipang kit. Tunin khat seh lou ni lai lai kiumpi. Thum vang kadei tapouve. Adang damsel uvin a. Chule, ajouvin kimneo in asim tan, Bible a. Sam a sei ven chate hi Pakai a kona gou ahin, naobu sunga pengdoh jong hi kipa man ati. Pakai gou hi napa cha hi na. Iti banga nu le pan 100% chu icha kilungset soh kei, 99% hi Pathen thu a pui a, 1% khu eima ihina ideipa train ding hi thil poimo ahi. Nu le pa tampin achate 100% a adei a ahinsah a, 1% bou a Pathen thu a ipuina lam uva tuna gal ijo lou ahi. Hah lungai lungset jeh a thilha te ana kichat dei pouvin. Hah hom a ihom tho jeh a kichat diu jong ahipoi, eiho kilungset kihom tho kingailut thilha te dinga imacha ahipoi. Chaten lhagao hinna nei a, Pathen thu a kithununna nei uva, apenthah teng ule Satan in atoh thei lou ding. Palmoi hin Thangneo hin, tuna Jesu Christa hinna dihtah nanei hon lou jeh a chu, nomtah Satan leng hon asung hon ana toh acheng thei. Ne thei hon a. Hia chu hoitah a counseling na ngai hon a. Counselor tampi kinei, oja tampi, Pathen lhacha tampi toh kicheng khom ahin. Pathen thu a na dim tete hon ding ahi ti chu kasei doh nom e. Chule nu le pa dinga i gou ahi na le. Pakai a kona gou ahi ti chu. Tun na chateu bang mal kila dona na kijep le nu le pa pi kikhai li mai ti hon lou. Kajep ngam hon lou ding le mi doh lou ding ti na hi chu. Na, ken jong kacha chu mi jep a mi khut nem ding kadei ding pon la case na pu. Vo vin jep mo vin kihil vin he o nati uva, kakilah lou uva le ta jong, nangin nalah bang bang a kalah le mi soh hon lou. Khat jong he nu lou hi kiti lou kiumpi a, kivah a, kiluppi a. Hiche chu um chu la mihem gam a, kiletsahna hilou a. He nu Bible kasim ding, he nu kakipah e, jingkah devotion le, nilhah taona phat na ding doh hen lang, Pathen jal in kadam in, amen. Ti thei u le, i lung adam ding dan, Pathen jong lungdam ding chu. Hiche muchi hin tu ding chu nu le pa. Hita na sei hon ding, hita na ham hon ding, hita na, nangin na hil hon ngai hen na le. Hiche gou hi nu le pa tampin van gou hi i hon. Leiset a ipi gou ham khat. Bial kinot val tabang ma boi nei ding adih poi kati. Na. Satan jong chun i gou chu achudoh thei a le, Satan chu kidin tepi thei ngai. Hiche van gou hi mon jong adei ahi na. Leiset a gou mang thei, gucha a gu mang thei, ang chu na hang chu gu mang u ta le ham na. Hichu ho chu ima hilou, gu mang thei a, amaho kigu mang thei lou ahi. Satan toh i kichu damun a dinga gu go noi hon van gam a ding. Hichu chu melma lah a lenpi nei tai. Hia chu chu van gou teni hi i mansah louna dinga hatah i pan diu ti chu nu le pa kan tilkhouna hi hen lang. Tuni hin adin kakipah in birthday nikho hin. Tuan jong imacha gift pe ding kanei pouvin, jan seh a kahapi a mi kileu leu a kam hi ka gift lah a chungnung pen hitante. Pe thei ding dang jong kanei poi. Lungkham um in na, akipuna in. Hijeh chun, atam thengsana, nikho khat le chulai ministry a dinga manchah thei le, hilai hin tosot thei le, tohkhompi thei hi ding Pathen phatthei hin boh hen ti chu nao kan taopi nau hi hen lang. I birthday u damna anei theina ding i taona hin neipi in kating phat chaina hung hin tin. An kong, an neh khomna toh kop tao te na, amaho vai gei diu ahitai. Gari ampoi atiuvin, gari line a che dia tamjo hile, che ga, an ne leu chun pung 5 pung 6 mu le na boi mai thei u ahitai tua jong. I hung vai gei jep tauvin, keiman taona hin nei tang kati. Kalungset na kidang tah ho neichan uva, tuni a jong Thangneo birthday kum 16 mang thei a neikoi jing un, Hallelujah, nang kan thangvah. Tuni nikho Satan in jong chi tahsa gu manga lah bang dia got nikho ahin. Gal jona eipeu Pathen ijin, Hallelujah, nang kan thangvah uve. Satan, na kiang tuni na chu tahsa na josa hi Pakai tuni jong na jou ve ti kamu nang ka thangvah. Anu apa pi pu hijat te toh na maicham kan sem thei uva. Kipa thu kan sei thei jeh uvin, Hallelujah, nang kan thangvah. Loupina hung chan, jangaina hung chan. Achunga hung kichai dam thei ding. Hinkho sotna hin pi, man thei, ja thei, cha nei se pi ding. Alungthim ngaito nen suboi thei jouse Jesu min in ka nom. Damtheina nena ma kona tuna tahsa toh kha jong le damna hin pe tina ka nom. Lhagao le tahsa na sung ma dam ka nom kilo doh sah ding na min kan taopi uvin. Akipana nu le pa ten birthday kipana jal le, adamna kipana jal le. An kong a sem ho, ani kong a sem ho. Tuna tilkhona nei kipa thusei vaihom kabon uvin Pakai. Khatchen nei umpin, kabol khel, kasei khel, katoh khel nei ngaidam un lang. Na loupina jal kasei doh, kasah doh ho, kabon a da phatthei nei bohpi. Thangvah pumin kipa thusei na panpi na ngai. Hatchungnung Pakai Jesu min in kahung taovin kan taopi e. Amen. Okay. Sa, sa, sa. Nunga hon happy birthday ga sa din ka, din ka, din ka, din ka. Happy long life Thangneo ti. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Thangneo. Happy birthday to you. May the good Lord bless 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 you. Happy long life to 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 you, Thangneo. Long life to you. Ei ha. Ko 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 ka li bi se ta. Tunin tam langa siunan, ya kim neo le la lam siunan pa mai kong ho la ro na na si kong la ro na. Mu ne sa kum to pa. Tua hi. Oh, chibai, chibai, chibai. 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 Kipah e, kipah e. Thangneo, happy birthday. Happy birthday, Thangneo. Kipah e, kipah e. Tua hi. Hichu birthday program iman nau chan chu, program ahitan, tua hi nehkhom jong insung mite a kona, an neh ahin sem uvin. Tua hi, nehkhomna khat nei diu ahin. Nehkhomna lang ho hi ipi kap ngai ding ham na. Hole. A viewers ho jouse jong nabonchauva nin kipapi diu katahsan uvin. Ahin ve ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei uve. Chule comments hoitah tah nahin pe jiuvin. Hiche hi itohkhom nau le ikitilkhou nau, kitosot to nau hijin. Hoitah tah comments hin pe ho jong, ngaidan hin pe ho jouse chunga kipa thu kahin sei uvin. Nabonchau chunga, Pathen in phatthei naboh uvin tin. Aphat dungjuia isei ma bang uvin, apoimo ivetkhom diu, ihetkhom diu, aum dungjuia chu, live hung kibol jing ding ahi, ti toh kahin hetsah in, tuin nehkhom lang chu kap da taute, hichan chu hisah taute, kahin ti hin, nangho jouse phat man nom cheh tauve le, nangho jong an neh atui tauvin. Thangneo chu khatvei thu hin seisah o, aja pu. An neh a lheidoh ta hi o, Thangneo jong thu seisah ding. Dam sel sel u te. Evangelist teni Pathen tahsa le lhagao a mangthai ho huhdohna namangcha jing lhon tahen. Tingbem, kakipah uve. Happy birthday, Thangneo. Pathen in phatthei naboh u hen lang, Pathen in second jong. Itia nahung ham pu? Oh, oh, oh. Anga kapu te hung khol jin um kit in. Hin koi phat tange. Oh, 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 oh. Nadam sel tauvo.